stemmingin húsinu er náttúrulega bara frábær. Það eru allir að fulla vinna og rókslega skemmtilegt að sjá bara allar flóruna hugmyndum sem eru að koma hérna fram. Pælingin að nota konceptið af hérna, Pokémon Go sem var svo ótrúlega vinsælt sem augmented reality sem sagt ekki sýndarveruleiki en nálægt því og við ætlum að nota fyrir ferðamanna iðnaði þannig að í staðið fyrir að sjá Pokémona þá myndum sjá leiðsögumenn og myndum að labba og svarum og sjá þá leiðsögumenn standa til dæmis á Skólavörðustíg og taka mótir og welcome to Skólavörðustígur on your right hand side is kaffi mokka, þú veist We're doing a marketplace of people like having like small gigs to offer like hey I have 3,000 go mow my lawn anybody at this stage we're working on the logo we've kind of settled on the name of Hot Jobs and we are gathering information trying to ask people around Við ákváðum að gera verkefni heimsendingu og bakarismat Við ákváðum að reyna að finna einhvern markað sem væri ekki verið að nýta í dag og hugsuðum okkur að oft þegar maður liggur upp í rúm á sunnudögum það væri ofboðslega kósi að geta bara fengið bakari sem að þeir senda hann beint upp að dyrum og maður þyrfti ekki að fara úr náttfötunum. I think the group has a very good dynamic. We are able to talk to each other freely. We're working well, so far so good. Mér finnst þetta fyrirkomulega alveg mjög sniðugt og alveg ótrúlega gaman, persónulega. Það ítið út fyrir svona þinn ramma sko, sem ert í. Þessi lærir okkur en ramma sem tölnafræðingur að vista fræðingur þetta saman að vera gott Líka hafa deadline og þetta séu bara í þrjár vikur mér þetta geggjað